Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini masih kita lagi mau mancing. Kali ini kita mau mancing di bendungan Toloi. Jalan kaki karena memang jalannya agak besar. Ini perkampungan Toloi. Perjalanan masih sekitar 300 meter masih. Spotnya kita sudah sampai di Toloi. Nanti kita mau coba mancing di sebelah sana. Di pas katanya di sini sih ikannya, jenis ikannya ikan nila tapi super babon katanya. Nanti kita coba. Sekarang kita mau siap-siap dulu. Kita ambil kental dulu nih. Sekarang kita menuju spot. Ini cobain nyari ikan koli. Bagus, harus perlu perjuangan yang keras. Ini tak kira cak udah. Tapi dah. Hah? Ore? Deh.
standar anak. Perjuangan hari ini, inilah yang namanya hobi, tidak mengenal sulitnya medan, tidak mengenal namanya jauhnya lokasi, tetap meluncur. Hari ini kita tidak dapat, mungkin besok.